Ketal khung khungsani mane khotani bo manjaka siko khorongno yagulo kamini lukorok no nugui borong no romla khatai bola kha bujaka khoroksa yagulo kila thana police ni yago yafri rohaka khoroksa jibi shakhamnogo roharjake arno langma chokha khoroksa kharja patika udaipur kila amjayo abno tui police bai romjaka khoroksa noganani borok engmani bai abno tui no lahar kasulakha kila to udaipur road Innocent eba mungsa chaya khlama koino romana tuino jolojak lukorok lahar kasulakha romjanai engkha sate jomatiya bufa dasta doyal jomatiya nok chai mura kamiwo paithagol lahar kasuma rosai nahalakha kila PS ni usibai kok salamani bisingtei police gosika tei obahake ereng chaya khlaima kre borongno romjagala khnai opatimano kitinge sate jomatiya ni buma bai kok salamani yagulo nukha belekhna kha khamjage buma kabu chaka tabuno tuni ruphanai hanai tawana di hanai kok rubai telangi man thangmanse phiaba tinisek jora busana kifretsre phayakon sate jomatiya no telangi thangmani balokha police ke phri phaya bote bosaka blank paper rogo suduse sajrne signature najakha tabo buma belekhino wana kiribo klaijak tam khlajongno busajala mokol mukti yore kabe khaduma kok sawi khana rakha আচ্ছা আচ্ছা ঠিক আছে তাহলে নিনি চেরাই যে রমৈতলাং থাংজাंनाय সাথী জমা দিয়ে বতাङै রমৈতলাং থাंजाखा বনন অর সিকাও হাওই তং ফাইবে লা কেবা কো হো ফাই তং yang জতন কো হো গই ফাই তং লা বা নগান ধর তং বা মাই খলাই মানাই লা বসবা rogi no bus no ya mungsa no ya se no class si tong lai mani bono se mungsa sia sebab tama untor so sebab rau bu sia polis rau phaiwe rogi telang mano bus no ru ya sebab phaiwe telang thang kha bono sa sing sira lai ya no si hai tong lai bus mungsa si lai ya ani bu sa no onai ake puji rau phaiwe Ektari wo hake chare garta wo telang thang angu sa khaya sung tong wo hai si baro hongoi telang thang lai mani chakok sungnai hi sa lai mani kok sungnai hinge ba khana phoi pha sung ro hosinai ka masi tabok si baro samung nang hi hongoi si nung tawana di ang tang log phirau wei ro phai nai ang si tungoi ro phai nai ai hi ro telang thang lai masi sarsa tong he si ama udi poro si ang telang jal ha ni si sa ho jal bo si asu oi nai kha yu si ta be lai hai khalai lai tong an bo san no luk kura tu pramot ni ro ki sa so ba bai ja di mo sarang burung ya su si ya ani besar no oi dai kelai mani mungsa sia mungsa rang lai ya sung kita semua badan ang tei chawa su ya ani buksa no pa niro chuba ui piro ro phai lai jadi lukura no nin ceranyo je romoi tlangan phaipro tamo hnei sawoi borok abo khai klang ba borong ne rokuno arrest warrant rok mai tu to kurui bo hai ro kurui hai so salai phai la ha nogan da ba cost man ha ka hi hon lai wi ba salai gradi hi hon ja goi ba salai man si no mas matlang ran ha ko sungan ni ai si hon kok sung nai ke ba tani ta horo ro leng lang ba khana phoi ro hosina mas ta bok si ang chunga ba ta bok stoi phai ni ho ja ge ta si matlang na si ho lai খরক বসে রক ফায়া পুরো ফাই পুরো পুরো khorok burui nai na gari wa ma sa tong ro bu oro nokhlawo kunoi oro phai ti hi ho phai nai khorok sa আপনি বিষ্ণু বংনি রবিও কে দার কারক বাইরে সিনি জাগ রক্ত রতং কে darka tole tong pho bo ang bu
korok menang ba sini lihat wan sa petarka Keba korok sana pun polis sini lagi ya. sini ya orang padi hi sosa pada ini belen driver khai tang ho mabu muni si bono hongka pau pai ha go si ang si tu ro pada tawana di ang risk ko se tang ne asu dorkan nang lang ke ani no kem ga daro si tang ani no pang thu roi na hi go se telang thang man no ba sung ka ha hi go se Hake roi na janglang sarsa tongke si ama ang Udaipur si telang ha sarsa tongke si chawi mobile sa si matoi ya ke si nazak si pai na asa oi opran khai si Ini rogo aje polis ba hinga ka tini rogo korok de masalah ya. masalah ya ko yang phalai ya ba ang lamau ya ba masalah ya ko ya kro ani sai choro buhoi choro thangbai mansi omonok sawani ama tini phailai di ni sa ho ke thanglai mai manglai mani sai ro jang oinai si ang soi ro ya hi masi ai blend ka ro ya ro wi siwi si ro jang ama sare ke no riman sojang na ha ai hoi sai ro misala oinai khai Bini mo kita mo. Bon an misalan bung hati Bin ba bani mo. dos to ya oinai si khai hai ke si ro ya hi bomba ba ke tani ro ba so mon ro ya ke buza ge ba ang mas mat thoi na ha hi sar ja ge ani misalan nin besla ka tam khlai emne bo tam khlai mun sa khai ya ai no to ha ka gari ro che ma sa ta lo ni tung ta panda sa si ta bok si pai de ro kho de si de ya kho panda sa si 시공의 마즈라 똥고 마즈라네 바게 플러싱 야고보 야퍼 허가 로코로 로코니 약 바리보 샤보 부석 부카 사보 또카 농나이 부끄르이 셔이마나이 부끄르이 플러싱 타니보 몽상 야고모 마리 끄르이 하이퍼노 럼자카 샤티 조마티야 어빠테 타니 드네 테창가 피아바 자야 클레마 끄르이 부막 똥막 끄르이노 에랭 럼자카 샤티 조마티야 어바나 설라똥나캬 농나시네 로코로